Speed Racing Team realiza eventu drag bike hodi komemora aniversáriu FALINTIL ba dala 47. Eventu drag bike ne'e organiza husi Speed Racing Team ho objetivu hodi komemora loron FALINTIL ba dala 47. Liuhusi drag bike ida-ne'e atu halibur no anima povu no joven sira hodi sente loron espesiál FALINTIL nian. Tuir komisaun organizadora David Profiro hateten, eventu drag bike ne'e fó oportunidade ba joven sira ne'ebé iha talentu drag bike. Hanesan komisaun organizadora ba iha Federasaun Motorsiklismu nia okos, ami halo drag ou halo eventu ida-ne'e hodi komemora loron FALINTIL ba dala 47. Tan ne'e ami konvida joven sira hotu-hotu ne'ebé iha talentu tomak mai partisipa iha eventu drag bike, liuliu ba motór, ne'ebé mak iha inisiativa no kreatividade, iha talentu, bele partisipa iha eventu ida-ne'e. Iha ne'e, komisaun prepara klase 12, tuir komisaun nia dadus, motór no peserta sira, motór ne'e iha 300, peserta ne'e barak liu, tanba motór ida join ba tolu, tan ne'e komisaun seidauk konta, maibé mais ou menus iha peserta ba pembalap ne'ebé mak hodi motór iha 500, 600 ba leten. Iha klase espesiál, kompostu husi klase FFA 2 tak 200 cc, FFA 4 tak 200 cc, Sport 2 tak tune up 155 cc, klase mistura 2 tak tune up 145 cc, 2 tak tune up 140 cc, Special King, SP 2 tak STD 140 cc, Special King, SP mistura 4 tak tune up 155 cc. Iha klase adisionál, kompostu husi klase mistura FFA 350 cc, mistura 4 tak STD 115 cc, mistura 4 tak 150 cc, Special Injection Fusonic Vision, Special Matic STD non karbu 110 cc. Eventu ne'e rasik realiza durante loron tolu nia laran. Clementino Maia, GMN.